vosautres? E ben, tanben, bon, tanben. Va plan. Donc, pareis que es aquí que podètz trapar de letras daus Saliers e que ne sabètz tot un fum sus los Saliers. Ah, ò, ben, ja las te vau far véser. Ah, bon. Te guaita. Oh, n'avètz de... Aquò qu'èra eth grand oncle qu'èra partit Fèish Salier, qu'èra partit en America, en Canadà. Ah, e dins quinas annadas? Oh, en 1892. E de qué raconta dedins? Ah, ben, que condan ce que fasián, non podián cap tostemps far trebalhar jos, parce que fasia calor e qu'avia las patas brutladas. Ah, ò. Podia cap trebalhar. Que parlava patoès, non parlava cap francés. E creses qu'èra coratjós, enfin, toti qu'èran coratjós. E quant de temps i es demorat? Oh, ben, que i devia aver demorat 7 o 8 ans. Ah, ò. 7 o 8 ans. Mès quand tornavan, qu'avián era pòcha plea. Ah, ò. E totes son tornats, o? E toti non tornèren cap, un flòc que i venèren e jos, que dentrèren enes restaurants, que lavavan era vaishèra. Non sabián cap far res mès. D'acòrd. De gran, e d'autris qu'èran dentrats enas minas, ena mina de Colorado. Te veses aquera fotò que n'è de... Ah, ò. E tot aqueu monde son de monde d'aquí? E tot aquò qu'èra monde de Ercé e de Cominac. Ah, ò. Ja i é, mieu grand oncle, aquí tau. Ah. Aqueth. Bon, mè Maria, un brave mercé per tot. Allez, a la vida, un plaser.